Jotono no phung kaham, belai belai hambai tei phung kaham. Chini jara tini bishesh khai chini media bondhu songno. Tini wngkha je chini kok bai khe hari busi hwnjago. Khwna hwnkhe Buisakni 1 tarik ba Bangla ni mas ni prothom je 1 tarik Shubho Noboborsho hwno. Aboni bagwi joto borokno ba amchaini lukurokno abo kaisa tongthotok chathotokni bagwi kaisa saklainani hwnwi tini ang kok sana hwnwi ma phaikha. Naidi chwng agini siri sitini simi chini thaguya thaguni se teibo swkang. Ba agi Raj amolo bo khwnao je Ekla Buisak chini kwtal Noboborsho hwnwi. Aboni bagwi o Noboborshono naithok, khwnatok, tongthotok khe tongnani bagwi tini jara ani khorang khwnai tongnairokno belai belai kheno sangphinani Ekla Buisakni hambai ma rwo. Obo hai kheno je chini je Noboborsho bwskangni je Ekla Buisak khwna wngnai, tai je buiso hwnmani khwna simi, tini simi buiso romjakha, ek sapta buiso wngnai. O buisoni pore hwnkhe no chini Goria phaio. Obo hai kheno jara tini jeswk dhormoni borok phano wngthung, na Hindu wngthung, Christian wngthung, Muslim wngthung, je kono borok phano wngthung. Obo hai tonghotok chahotok dino no chwng jotono no lamsogo je obo hai khe bahai khe chwng kha kuar bai, kha kolok bai, borok bai je kaisa gwdalmung khaiwi borokno chwng tongthok laiwi ekwi songge ba sak sak bai chwng jotono mililai bai khe tongthok tonglai man. Aboni bagwi hambai ma rwo. Karon chwng khoroksa Tiprasa wngwi chini Tiprasa bishesh khai chwng je saimama, saimansuk mani ba saimamani jora twi chwng Ekla Buisak hwnwi bo mani laio. Chini Tring hwnwi bo chwng mani laio. Ingraji Noboborsho hwnwi bo mani laio. Abo mani lainani to jotoni ni kaisa tongthok chathok ba odhikar tongo abo hai. Ba chwng gonotontro deso tongma ba abo jotoni ni odhikar tongo. Dhormo, borno, motamot khlaiyaui, jotono bedabed khlaiyaui chwng bahai tongthotok tongman. Abo hai kaisa bosor kwtalni salo ang borokno kaisa saklaimung. Aboni bagwi tinini simi buiso wngmani pore phainai 7 din hwnkhe chini Baba Goria ni je mwtai wngnai. O Goria tero bo obo hai kheno chini borok rokni je tongthokmung, chini agini je siri sitini je culture hwnjakmani. O siri sitini culture o chwng nukha je agi Goria raja desh beraina phaio, je chana hwnwi bo phaiya, nwngna hwnwi bo phaiya, Goria raja desh beraina phaio, phaio hwnwi hwnjakmani kok. Abo to che chengra kok ya, abo soi soi agi je sai kwlangmani raj rajani, agini simi je sai kwlangmani. Je chini Goria raja Baba Goria phaimani abo chwngno chini oro chana hwnwi bo phaiya, nwngna hwnwi bo phaiya. Bo desh simi se guri nainani thango, bo bahai khe tong lukurok, o ani bwsa bwtwi rok. Aboni bagwi abo belai tongthotok. Aboni bagwino tabuk hai dino hwnkhe onek obo hai sakha hwnkhe obo hai wng thango je kaisa tei kaisano kisa naisik laimani kokrok salaio jati borok. Obo hai lok ta wng lai thung jotono no ang kha kwchang bai. Karon tini obo hai phung kwchango tini norok ano jora rwma kha kwchang bai ma sao. Je obo hai rok wngyaui no joto amchaio no tongthotok khai bahai khe chwng tonglai man. Bayap chari khai chwng bahai tong man. O jinis rokno tini chwng ma tongnai. Bises khai Mandai mondol ang sabhapati wngo hwnwi abo haiya. Joto amchai je chini je jaga chini Tiprasa tongo. Nini khuk twi ta tabuk nini khuk twi. Mane je jaga chini Tiprasa rok tongo, bises khai ang chini borokni kokno sano. Joto jagano hom dom khe tongwi chini Mandai amchaini borokno bo ang obo hai kheno kwcharo je bahai khe hom dom khe tonglai man chwng, kaham kwrwng khe bahai khe bayap chari khai tongma. Ar bises khaiwi jehetu rajnitik ni kisa president hinwi sajakma ba, karon chwng Tiprasa Hindu Sanatan Dharma no bisas khainai borok rok. Hindu Sanatan Dharma abo tabukni kok ya, abo Hindu Sanatan Dharma hajar hajar lakh lakh bosor swkang simi je phaimani chwng mani tongmani. Abo hai kheno mani lai phaimani ba. Bishes khai chini Mandaini jara amchai tongnai rokno ang koyo je bahai khe kaham kwrwng khaiwi teibo din kolokma khe chwng tonglai thangmano, kaham kwrwng tong thangmano. Tai amchaini lukurokno bo ang omo hai kheno kobogo je walai sulai wngya tei chwng nugo je buini dopha o khe kok simi salai walai suklai wngmani khub kom. Chini borokni bising khe chwng tamo nuklai, tini hai din kahamni dino kintu sanani kok ya kok nai phano. Chini borokni bising khe kisa resa resi wnglaio, o je borok kaisa kaham digi thangkha khe bahai khe bono sobri tlang man, tlai tikhlai di man, obo hai rok wnglaio, obo hai rok wngya tei tini bosor kwtalni dino kaham kwrwng tongwi bahai khe chwng thangwi man, a jinisno chwng ma nailainai. Aboni bagwi ang kaisa udahoron, abo kaisa udahoron rwma hai kheno ma sanai udahoron no. Je Bharatni kaisa ang ekdin omo hai khe borok bai swngjakha je Bharatni jatiyo khela kabaddi, kabaddi no tangwi chwng jatiyo khela khai hwnwi amo kaisa mwnwimung bo kaisa wngkha, kaisa interview. Hwnkhe Bharatni jatiyo khela kwbangma khela tongo bisi kabaddi no chwng jatiyo khela hwno. Aboni karon tamo hwnwi ano swngkha, hwnkhe ang swngkha je Bharat o bishes khaiwi Bharatni kokno saliya ang chini kokno sakha. Chini Tripura o bishes khaiwi chini Tiprasa rok. Jemon kabaddi o sat jona player tong bwle, khoroksa dari romna thang khe no kabaddi kabaddi hinwi dari romna thang khe tai sat jona borok sober narwgo. Hwnkhe bo age barwk maya. Aboni bagwi chini kabaddi no ba chini Bharatni je kabaddi khelaino jatiyo khela hinwi hinjago hinwi mani bo mwnwi khe onek. Abo nangma kokno. Chwng age barwk thang khe no tai soi sat jona jekono borok. Chini bishes khai chini kungthai bara rok age bargwi thangnai khe no bono bahai khe sobri narwk man. O jinis no chesta kha khlaio. Abo hai tang thung, jehetu abo khela. O khela ni bisingtwi ba o khela, jehetu khela to har khela tongo, kwbangma khela tongo. Amo hai wngya twi bahai khe agugwi thangwi tongkha khe bono bahai khe dumsa rohor man. Chukya borokno je borok kaisa bono kisa help khai, sahajyo khai bai khe chwng bono chukrwi man. O jinis no chwng ma khlainai. Amo hai khe chwng dopha wngthung, jekono jaga wngthung, chwng age barogwi manan hwnwi ang kha khaio.